untuk mengkaji dan mendalami ilmu. Dari segi namanya dinamakan masjid, nisbah kepada satu rukun dalam salat yang teramat penting, yaitu sujud. Maka masjid dinamakan masjid kerana menjadi tempat untuk sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Aqrabu ma yakunu bainal 'abdi wa rabbih wa huwa sajid. Tempat yang paling dekat dan hampir seorang hamba dengan Tuhannya ketika ia berada dalam keadaan sujud. Amma ruku' fa'azimu fihi rabb wa amma sujud fa'akthiru fihi du'a. Kita bersabda, kalau kamu dalam keadaan ruku', agungkan Allah, besarkan Allah, puji Allah. Kalau kamu berada dalam keadaan sujud, maka banyaklah berdoa. Karena berdoa di waktu sujud adalah momen yang paling hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu diperintahkan di dalam Al-Qur'anul Karim, seseorang ketika berada dalam keadaan sujud, wasjud waqtarib. Sujud kamu dan dekatkan diri kamu, merasakan dekat ketika berada dalam keadaan sujud. Ini adalah keadaan yang paling dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika seseorang itu datang kepada Rasulullah dan meminta satu permintaan yang begitu besar, permintaan yang begitu tinggi dan begitu agung, ketika mengatakan kepada Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil jannah. Wahai Rasulullah, saya minta kepadamu untuk dapat menemani kamu di surga. Ianya bukan menjadi matlamat kepada sahabat Nabi untuk masuk surga sahaja, walaupun di surga itu penuh dengan segala kenikmatan yang tak terbayangkan. La ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Tidak ada satu makhluk pun yang bernyawa yang tahu kenikmatan yang disediakan oleh Allah di dalam surga sebagai balasan atas perbuatan mereka. A'adtu li'ibadi ala 'ain ra'at wa la udhun sami'at wa la khatara 'ala qalbi bashar. Saya persiapkan untuk hamba-hambaku, kata Allah, di surga kenikmatan yang tidak pernah mata pernah memandang, tidak pernah didengar oleh telinga, tidak pernah terlintas dalam hati manusia. Bila manusia daripada zaman Nabi Adam sampai akhir zaman dikombin, dicampur dengan jin, melihat segala kenikmatan yang ada di alam semesta ini, apa yang akan dilihat di surga jauh lebih indah. Bila dibayangkan semua yang dilihat oleh manusia daripada keindahan, tidak dapat dibandingkan satu bahagian keindahan yang ditunjukkan oleh Allah kepada mereka berada dalam surga. Bila dihimpunkan semua manusia dan makhluk ini untuk mendengar macam-macam suara yang indah, tapi bila dibandingkan dengan apa yang didengar di surga, maka tak ada tandingannya segala keindahan yang ada di alam semesta ini dengan apa yang akan didengar di surga nanti. Demikian juga bayangan dan khayalan apa saja yang ada dalam semua manusia dan makhluk yang ada di atas muka bumi. Bila membayangkan apapun bayangan yang indah, surga jauh lebih indah daripada apa yang dibayangkan. Demikian firman Allah dalam hadis qudsi. Namun dengan keindahan-keindahan yang ada tadi yang tak terbayangkan indahnya, sahabat ini meminta permintaan yang lebih hebat lagi daripada itu semua. Walaupun semuanya hebat yang diberikan oleh Allah, namun yang diminta oleh sahabat tadi, as'aluka murafaqataka fil jannah. Saya minta untuk dapat menemani engkau dalam surga. Walaupun beliau tahu kalau masuk surga dapat semua itu nikmat, tapi kalau tak dapat menemani kepada Rasulullah, seakan-akan belum lengkap lagi apa yang diinginkan oleh sahabat tersebut. Di jannatin masyafani min wasfiha illa liqawli hibbi fiha khayyama. Kata Habib Ali bin Muhammad bin Husain al-Habsyi, di surga tak ada yang menarik saya untuk masuk
masuk ke dalamnya, melainkan karena engkau wahai Rasulullah ada di dalamnya. Yang menjadi tarikan untuk menuju surga adalah bertemu dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Demikian para orang-orang yang rindu kepada Nabi, demikian sikap para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam meningkatkan kerinduannya kepada Rasulullah, bukan hanya ketika di dunia, tapi dipikirkan nanti kalau di surga jumpa dengan Nabi atau tidak. Hadis yang warid daripada Sayyidina Thauban ketika mengatakan kepada Rasulullah, katanya Rasulullah, kalau aku masuk surga, tentunya engkau berada dalam surga yang tinggi dan aku surga yang di bawah. Aku pun tidak melihat kepada engkau, seakan-akan tak sempurna masuk surga kalau tidak melihat kepada engkau wahai Rasulullah. Maka kata baginda Rasulullah membaca ayat Al-Quran Al-Karim, wa man yuti'illaha wa rasuula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada' was-shalihin. Orang yang taat kepada Allah dan Rasulnya akan dianugerahkan oleh Allah kebersamaan. Dianugerahkan oleh Allah kebersamaan. Nikmatnya kebersamaan yang luar biasa kalau bersama dengan para anbiya dan para sholihin, bukan satu balasan nikmat untuk apa dijadikan balasan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang taat. Katanya siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya maka dianugerahkan kebersamaan. Kenapa dia dijadikan ke surga walaupun tempatnya penduduk di surga? Karena kebersamaan ada indahnya tersendiri yang diberikan oleh Allah kepada mereka yang bersama, para anbiya, para siddiqin, para syuhada dan para sholihin. Lelaki ini mengatakan kepada Rasulullah, saya minta dapat menemani engkau wahai Rasulullah di surga. Nabi bersabda kepadanya, ini ada dari ketika tersebut. Bantulah saya untuk dapat apa yang kamu minta, yaitu menemani Rasulullah dengan kamu memperbanyak sujud. Posisi sujud menjadi wasilah untuk berdoa kepada Allah agar supaya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang kita harapkan dan kita minta kepada Allah. Untuk dasar itu masjid dibina, untuk dasar itu masjid dibangun. Fi buyutin aminallahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dzikrillah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Di rumah-rumah Allah yang diizinkan dan diperintah untuk diangkat dan dibangun dan juga diimarahkan, disebut di dalam rumah Allah tadi nama-nama Allah Subhanahu wa taala oleh orang-orang yang berada di dalamnya, pagi dan petang membesarkan nama Allah, memuji kepada Allah, bertasbih kepada Allah. Fungsinya masjid. Masjid dibangun mengikut tuan rumahnya, mengikut kehendak tuan rumahnya. Kalau kita bangun rumah, terpulang kepada kita nak letakkan ruang tamu di mana, bilik tidur di mana, dapur di mana, mengikut panduan-panduan yang ada dalam syariat. Untuk memilih kalau pada dinding, terpulang kepada kita karena rumah kita. Memilih sofa untuk diletakkan di mana dan kursi, terpulang kepada kita karena rumah kita. Nanti rumahnya Allah terpulang kepada Allah. Untuk menjadikan rumahnya dibangun mengikut kehendak daripada tuan rumahnya, bukan kehendak sesiapa. Dijelaskan oleh Allah, rumah Allah dinisbahkan kepada Allah, masjid dinisbahkan sebagai rumahnya Allah, nisbatul tasyrif, untuk memuliakan kedudukan masjid dengan dikatakan rumahnya Allah, supaya orang ketika masuk dalam masjid mengetahui ada tuan rumah tempat ini, ada yang menjadi host di tempat ini, dan tuan rumahnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Setiap orang yang datang ke rumah menjadi tamu kepada tuan rumah. Kalau orang datang ke rumahnya orang yang dermawan, maka dia akan dihidangkan sesuai dengan sifat kedermawanannya. Ala qadri karam ta'til makarimu, atas dasar sifat
dia akan memberi dengan kadar sifat pemurahnya. Kalau dia seorang dermawan, pasti pemberiannya itu adalah besar karena sifat dermawannya. Kalau ini manusia yang dermawan boleh memberikan pemberian yang besar. Kalau seorang itu mampu untuk memberikan duit umpamanya 500 dolar Singapura, dia akan bagi 500 dolar Singapura. Tapi kalau orang dia makin kaya lagi, lebih mampu lagi, mungkin bagi 10.000, mungkin bagi kunci kereta. Tergantung kepada tuan rumah itu dermawannya macam mana. Kalau yang menjadi tuan rumah itu Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya apa bayangan kita itu Allah akan memberikan hidangan dan juga layanannya kepada tetamu yang datang ke rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kalau datang ke rumah orang, jangan tutup pintu, jangan buat appointment, datang ke rumah Allah, terbuka selalu rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, kata baginda Rasulullah, orang yang berwudu di rumahnya lalu datang ke masjid, maka dia menjadi tetamu kepada Allah. Fahaqqun 'alal mazuri an yukrima zahirah, yang diziarahi layak untuk berziarah, untuk layak kepada orang yang berziarah. Datang ke rumah Allah, berziarah ke rumahnya Allah, dilayan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa hidangan yang akan dihidangkan oleh Allah? Adakah makanan nasi biryani? Adakah itu berikan minuman-minuman manis ataupun sejuk? Ya, itu hidangan zahir. Tapi yang dihidangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga di dalam Al-Qur'anul Karim, innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir. Orang yang mengimarkan rumahnya Allah, dia adalah orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Allah mengakui, Allah mengiktiraf, Allah memberikan gelaran kepada seorang itu dengan iman bila dia berat datang ke masjid mengimarkan rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basyir al-masyaina fid-dhulami ila al-masajid bin-nuril kamil yaumil qiyamah. Baginda bersabda, sampaikan kabar gembira kepada orang yang kerap datang, masyain yang kerap datang ke rumahnya Allah di waktu malam dengan cahaya yang terang nanti di hari kiamat. Bukankah dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan tentang orang-orang yang beriman, nuruhum yas'a baina aydihim wa bi'aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana. Orang-orang beriman nanti di akhirat akan nampak cahayanya di hadapan dan juga di belakang. Wajahnya bercahaya, anggota badannya bercahaya, menerangi perjalanannya menuju ke surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara orang lain, orang-orang munafik, ya yaqulul munafiqun wal munafiqatu alladziina aamanu duruna nattabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al-'adab. Orang munafik ketika melihat orang-orang beriman berjalan dengan cahaya, mereka mencari, mengatakan, hai orang beriman, tunggu sebentar, bagi kepada saya cahaya yang kamu dapat. Masa itu mana ada orang akan bagi cahaya kepada orang lain? Orang yang bercahaya nanti di hari kiamat di antaranya adalah orang yang telah datang mengimarahkan rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man hada ila al-masjid aw raha a'adallahu lahu nuzulan kullama ghada aw raha. Orang yang datang ke masjid di waktu pagi dan juga di waktu petang, ghada pergi ke masjid di waktu subuh atau pergi ke masjid di waktu duha, yang penting sebelum zawal, sebelum masuknya matahari tegak berada di atas, baik untuk sholat subuh, baik untuk hadir kuliah duha atau etika pada waktu duha, maka termasuk orang yang datang ke rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala di waktu ghada atau raha, atau datang ke rumahnya Allah waktu raha selepas zawal, bermula daripada zuhur, asar, maghrib dan isya, maka a'adallahu lahu nuzula. Allah akan hidangkan untuknya nuzul. Nuzul hidangan. Yang menghidangkan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalimat nuzul itu hidangan kepada tetamu. Kebiasaannya
tetamu itu menjadi tetamu kepada seseorang selama 3 hari. Hak tetamu selama 3 hari. Selepas itu tetamu itu menjadi tetamu biasa. Selama 3 hari istimewa. Kalau kita dihidangkan oleh Allah, hidangan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap pagi, berapa kali kita boleh menjadi tamu dalam satu hari pada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kita kalau datang rumah orang, pagi datang, tengah hari datang, petang datang, malam datang, laskar kena halau kita. Tak cukup buat datang 1 hari 4, 5 kali, tapi datang ke rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahlan wa sahlan, welcome, anytime you can come. Demikian dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala rumahnya kepada orang yang mahu untuk menerima nuzulan hidangan tadi dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Open tender dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, siapa yang mahu, tak ada orang yang boleh untuk nak kanan kiri dalam, terbuka untuk mengibarahkan rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian yang maha kaya untuk memberikan segala apa yang diinginkan oleh hambanya, hanya diminta untuk datang mengibarahkan rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahakala dijadikan kalau baginda Rasulullah setiap pagi dan petang orang mengibarahkan rumahnya Allah akan dihidangkan hidangan yang tanpa terputus dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan muasahat, beberapa kriteria yang disebutkan oleh Allah tentang pengimarahan rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya ada hubungan antara kita dengan rumahnya Allah. Hubungan fisikal dengan kita datang melangkahkan kaki. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kami menghidupkan orang mati kata Allah, dan kami catat amal perbuatan mereka, termasuk atharahum, langkah kaki mereka menuju ke masjid pun dicatat oleh Allah. Sehingga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada sahabat daripada keluarga Banu Salamah yang berazam untuk jual rumahnya yang jauh untuk beli rumah dekat dengan masjid. Kata baginda Rasulullah, Banu Salamah diarukum tukadu atharukum. Banu Salamah, biarlah kamu jauh rumahnya daripada masjid, setiap langkah kaki kamu menuju ke masjid dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walhada kata baginda Rasulullah, amal yang paling baik kathratul khutaa ilal masajid, memperbanyak langkah menuju ke rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tak jadi Ummu Banu Salamah untuk menjual rumahnya. Setiap kali pergi berjalan kaki, balik pun juga berjalan kaki. Setiap satu langkah satu pahala, satu langkah satu dosa diampunkan, satu langkah satu darjah diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu hidangan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana ada orang jual pahala untuk diberikan, mana ada orang mampu menghapuskan dosa, mana ada orang mampu mengangkat darjat. Tidak ada kecuali yang Maha Kuasa Subhanahu wa Ta'ala. Demikian menjadikan rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi asbab kebaikan bagi orang yang mendatanginya. Selain daripada itu, hubungan masjid dengan manusia secara fisikal dengan kita datang, hubungan masjid dengan manusia di dalam hati. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Ada 7 golongan yang dilindungi oleh Allah, tiada perlindungan kecuali perlindungannya Allah. Salah satu daripada 7 golongan itu, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Seorang yang hatinya terpaut, yang hatinya terkait, yang hatinya terikat dengan masjid. Terdapat sebahagian orang tak dapat datang pergi ke masjid, mungkin karena sebab-sebab tertentu, mungkin sakit, mungkin ada keuzuran, atau mungkin sedang safar. Hatinya andailah aku boleh sholat di masjid. Ini bahagian daripada lelaki seorang yang hatinya terkait dengan masjid. Ada seseorang selesai daripada tugasannya di masjid, kemudian dia pergi bekerja, mencari rezeki, menafkah dan sebagainya. Tapi ketika berada di luar, menunggu bila waktu tak ada untuk saya datang lagi pergi ke masjid. Hatinya terkait dengan masjid walaupun di pasar, walaupun di pejabat, walaupun di rumah. Ingin semangat, gembira bila datang seruan untuk datang ke rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini bahagian daripada hubungan masjid dengan manusia. Oleh sebab yang demikian, di dalam Al-Quranul Karim Allah memberikan muasahat tentang orang-orang
orang-orang yang mengimarahkan rumahnya Allah Subhanahu wa taala bi buyutin adin Allah wa turfa wa yuzkara fiha ismuhu. Disebut dalam rumah Allah nama-nama Allah. Jangan cerita pasal dunia di masjid. Jangan cerita pasal hal-hal yang tak elok di masjid. Jangan cerita pasal jual beli di masjid. Masjid untuk ibadah, untuk zikir, untuk baca Quran, untuk salat. Selain daripada hal-hal yang demikian, maka jangan dilakukan di masjid. Melainkan hal-hal yang bermanfaat, ilmu, bahagian daripada pengimarahan rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian dalam ayat tadi Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa yuzkara fiha ismuh." Di rumah Allah disebut nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal. Bertasbih di dalamnya pagi dan petang. Maksudnya sentiasa rumah Allah diimarah dengan ibadah. Pagi dan juga petang full dengan aktiviti ibadah. Siapa yang mengimarahkan rumahnya Allah? Apa sifat-sifat mereka yang dikatakan mengimarahkan rumah Allah pagi dan juga petang? Yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal. Siapa? Adakah orang yang 24 jam di masjid? Adakah yang tak keluar daripada masjid? Bukan. Rijalun la tulhihim tijaratun wa la bai'un 'an dzikrillah. Orang-orang yang tidak dilalaikan dengan perniagaannya, dengan jual belinya daripada mengingat Allah. Dia berbisnis, dia mungkin ekspor impor, mungkin dia ada pejabat, mungkin dia pakar IT, mungkin dia ada kedai, mungkin dia ada restoran, tapi bisnisnya tidak mengganggu, tidak melalaikan dia daripada mengingat Allah. Maka di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala perintahkan kalau orang selesai daripada sholat untuk pergi bertebaran di atas muka bumi ini untuk mencari rezeki. Bukankah disuruh kita bekerja dan kita tidak malas untuk mencari rezeki? Bukankah kita diperintahkan untuk mengambil sebab untuk mencari rezeki? Idza qudiyatus shalatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Kalau kamu selesai daripada sholat Jumat, bertebaranlah di atas muka bumi. Carilah rezeki Allah. Ya, kerja. Cari rezeki. Tapi jangan lupa untuk ingat kepada Allah di rumahnya Allah, mengingat kepada Allah ketika mencari rezeki. Jual belinya jujur, kerjanya jujur, transaksinya amanah. Apa yang diberikan, job scope-nya ditunaikan dengan benar. Semua itu bahagia daripada kesan dia mengimarahkan rumahnya Allah. Ingat Allah di rumahnya Allah, ingat Allah di kedainya, ingat Allah di pejabatnya, ingat Allah di mana saja dia berada. Ini orang yang dikatakan mengimarahkan rumahnya Allah dan hatinya terpaut dengan rumahnya Allah Subhanahu wa taala hatta berada di pejabatnya. Untuk apa seseorang mengimarahkan rumah Allah? Kalau dia menipu, kalau dia tidak jujur, kalau dia mencari rezeki daripada sumber yang haram. Bukan demikian dijadikan rumah Allah untuk dimarahkan oleh orang-orang sedemikian, dan tidak pun juga dijadikan rumahnya Allah untuk orang berada 24 jam di rumah Allah dan tak mau bekerja. Yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijal la tulhihim tijaratun wa la bai'un 'an dzikrillah. Tidak dilalaikan oleh perniagaan mereka yang mereka bekerja, tapi tidak lalai. Wa iqamus shalah, tidak lalai daripada mengingat Allah, tidak lalai daripada mendirikan salat, tidak lalai daripada menunaikan zakat. Hasil kerja bisnisnya ada untuk sampai kepada nisab tertentu, keluarkan zakatnya. Ini orang mengimarahkan rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Dengan mengingati Allah di rumahnya Allah, ingat kepada hasil rezekinya untuk tunaikan zakatnya sesuai diperintahkan oleh Allah. Walaupun sudah membangun rumahnya Allah, walaupun sudah mengimarahkan rumahnya Allah, walaupun sudah berzikir pagi dan petang di rumahnya Allah, walaupun dia mengenai Allah dalam jual beli mereka, sentiasa ingat Allah, sholatnya dilakukan, puasanya dilakukan, zakatnya dilakukan, yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulubu wal absar. Walaupun semua ibadah tadi sudah dilakukan, masih ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala tentang hari kiamat. Tidak dijadikan amalannya sebagai jaminan untuk dia akan selamat nanti. Dan di antara tipu muslihat syaitan kepada seseorang adalah tazyinul amal. Bila dia dihiaskan dengan amal perbuatannya, aku dah banyak salat, aku
bersedekah, aku sudah banyak beribadah, aku sudah banyak. Lama-lama dia sombong dengan ibadahnya seperti iblis. Tapi orang yang mengimarahkan rumahnya Allah, walaupun bertasbih, berzikir, salat, zakat, tetap yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Takut akan hari di mana pada hari itu menggelungkan orang-orang pada matanya dan juga pada hatinya. Demikian sifat orang-orang yang mengimarahkan rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena besarnya faidah dan manfaat daripada pengimarahan rumahnya Allah Subhanahu wa taala, dikisahkan dalam Quran satu tugasan, satu permintaan daripada seorang ibu meminta kepada Allah agar supaya anaknya menjadi EJT masjid. Orang menyangka tugasan di masjid ini adalah bahagian daripada perkara yang remeh. Tapi Al-Quran tidak menilai demikian. Allah berfirman dalam Al-Quran Al-Karim pada kisah Ali Imran, istri kepada Imran, Rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Wahai Tuhanku, aku bernadar seorang perempuan salihah menginginkan anaknya mempunyai gelaran namanya muharrar. Apa itu muharrar? Rabbi ini nadartu laka ma fi batni muharrar. Ya Allah, aku bernadar janin yang ada dalam kandunganku untuk menjadi muharrar. Apakah itu muharrar? Khadim al-bayt, pembantu rumahnya Allah, Baitul Maqdis. Fataqabbal minni, terimalah nadarku ini ya Allah. Pada syariat ketika itu, orang yang berkhidmat di rumah Allah laki-laki. Namun istri kepada Imran melahirkan anak perempuan. Tak sampai matlamat yang diharapkan agar supaya janin yang dikandungnya itu laki-laki. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sami'tuha wa inni u'iduha bika wa dhurriyyataha minasyaitonir rajim fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihraba wajada 'indaha rizqan qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min 'indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Istri kepada Imran mengatakan, ya Allah, bayi yang aku lahirkan ini perempuan. Laki-laki tak sama dengan perempuan. Dan aku beri nama ia Maryam. Kenapa diberi nama Maryam? Karena arti Maryam itu adalah pembantu rumahnya Allah. Tak kesampaian jadinya laki-laki berkhidmat di rumah Allah, namanya diambil untuk sesuai dengan kadarnya, supaya anak diberi nama Maryam yang artinya adalah zahirah suci atau yang berkhidmat di rumah Allah Subhanahu wa taala. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha, aku berlindung pada Allah untuknya dan keturunannya daripada syaitan. Fataqabbalaha rabbuha, diterima nadarnya istri kepada Imran, segera dijagalah sedimannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Syahid, pada ayat ini seorang perempuan, seorang ibu menginginkan anaknya mempunyai masa depan. Masa depannya adalah berkhidmat di rumah Allah. Bagaimanakah agar orang tua di zaman ini akan janin yang dikandungnya? Apa harapan seorang ibu? Apa impian seorang ayah pada janin yang dikandung? Mungkin ada yang menginginkan untuk menjadi sesuatu yang ada kaitan dengan keduniaan, walaupun tidak salah, tapi jangan sampai terputus harapan untuk anak daripada hal yang menghubungkan anak itu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ada dalam Al-Quran Al-Karim. Kalau ada tugasan yang lebih mulia daripada mengimarahkan dan berkhidmat di rumah Allah, pasti akan diminta oleh ibu untuk anaknya. Tapi ini ibu kepada sedimannya minta agar supaya janin yang dikandungnya menjadi orang berkhidmat di rumah Allah Subhanahu wa taala. Ini kebesaran yang diberikan oleh Allah pada
tuan rumah, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seorang wanita dalam Sahih Bukhari, dalam riwayat yang lain namanya Ummu Mihjan, seorang perempuan berkulit hitam. Tugasnya bersihkan masjid. Bukan sembarang rumah itu bersihkan. Oleh sebab itu jangan sampai masjid ini perhatiannya kurang berbandingkan daripada rumah kita. Karena rumah kita adalah nisbahnya kepada kita, rumah Allah nisbahnya kepada Allah. Maka boleh disamakan rumah kita dengan rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Protokol masuk rumahnya Allah kaki kanan. Diperintahkan untuk membaca doa. Allahumma dulu waftahni abwaab rahmatik. Diperintahkan masuk masjid untuk i'tikaf. Diperintahkan masuk masjid tak boleh untuk bercakap selain daripada zikir dan hal-hal yang bersifat ibadah atau mencari ilmu. Ummu Mihjan tugasnya adalah hamul masajid, membersihkan sampah. Ada beberapa kotor masjidnya di dahulu tanah. Ummu Mihjan yang sudah bersihkan kalau ada kotoran-kotoran. Seorang perempuan berkulit hitam kurang diberi perhatian oleh orang yang masuk masjid dari langkah situ. Tapi satu hari dia sakit, diberitahukan kepada Rasulullah, diziarahi orang itu Allah Rasulullah. Katanya kalau tinggal perempuan diberitahukan kepada aku, mereka di waktu malam dikebumikan tanpa diberitahukan kepada Rasulullah karena tidak mau mengganggu Rasulullah. Esok harinya diberitahu. Kenapa? Kata Nabi, kenapa kamu tidak beritahu kepada aku? Tunjukkan kuburnya. Maka dihampiri oleh Nabi SAW kuburnya, diziarahi dan Nabi sholat. Nabi sholat di mana? Di kubur seorang perempuan yang ketika hidupnya membersihkan sampah di masjid, antara kotor-kotoran di masjid. Tugas perempuan itu tidak lagi dengan Nabi sholat. Ada beberapa sahabat ikut bersaf di belakang Rasulullah. Selesai daripada salam, kata baginda Rasulullah, ya Ummu Mihjan, apa kamu dapat di situ? Apa amalan terbaik menurut kamu? Dalam Imam Suyuti ada meriwayatkan Ummu Mihjan jawab, mana ada orang berbicara dengan orang mati selain Rasulullah? Live bercakap dengan Ummu Mihjan. Anugerah yang Allah berikan kepada baginda Rasulullah dan orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata baginda Rasulullah, dia jawab, sebaik-baik amal di dunia membersihkan rumahnya Allah, menjaga kelestarian rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Ummu Mihjan di alam barzahnya, belum di akhiratnya, belum nanti di hari kiamatnya, di dalam barzahnya sudah gembira dengan amalan yang mungkin dianggap remeh oleh ramai manusia, menjaga kehormatan masjid. Katanya sebaik-baik amal adalah membersihkan rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, kalau ini penjelasan di dalam Al-Quranul Karim, tak kira laki, tak kira perempuan, tentang hal yang terkait dengan mereka, akan masjid menjadi medan persaingan kepada kita berlumba-lumba. Siapa di antara kita yang mahu meraih apa yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada penikmatan rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai penutup, balasan orang yang mengimarahkan rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia adalah hatinya diimarahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena rumah Allah yang bersifat fisikal adalah masjid, rumah Allah yang bersifat spiritual adalah hati manusia. Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah mengatakan, inna lillahi fil ardi aniyah, Allah itu mempunyai bekas di atas muka bumi. Ada wahyul qulub, bekas yang boleh menempatkan Allah, bukan langit, bukan bumi, bukan alam, tapi hati. Ada wahyul qulub, hati yang boleh menempatkan Allah atau ditempati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tempat di sini bukan seperti mana kita bayangkan sesuatu bertempat. Allah Maha Suci daripada tempat. Dan hati ini secara fisikal hanya kecil seperti ini. Hakikatnya bukan itu, tapi makna yang Allah letakkan di dalam hati berupa ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
menjual agama untuk dunia. Asfaha bil yaqin, bersih pada keyakinannya, tidak bercampur dengan keraguan-keraguan. Wa arakuha lil mu'minin, dan hati yang punya lemah lembut kepada orang-orang yang beriman. Inilah hati dengan 3 kriteria yang disebutkan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib yang menjadi tempat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ingin mengamalkan 2 rumahnya Allah. Yang pertama, rumah Allah secara fisik. Yang kedua, rumah Allah yaitu tempat dalam hati ini untuk senantiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala dan bermuhasabah, berevaluasi kedudukan hati ini dengan 3 sifat: pegangan kepada agama kuat, bersih pada keyakinan, dan lemah lembut kepada orang-orang yang beriman. Dengan demikian ia memiliki 2 rumah untuk disinggahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Hati dengan ma'rifah, hati dengan iman, hati dengan tentram, hati dengan tumaninah, seperti mana dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, mari kita keluar daripada majlis pada malam hari ini di Masjid An-Nahdhah ini memperbincangkan tentang rumahnya Allah di bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran seorang insan yang pertama dilakukan ketika berhijrah ke Madinah adalah membangun rumahnya Allah menjadi wasilah pembangunan insan, bukan hanya bangunan fisikal, tapi insan dibangun di dalam masjidnya Nabi dengan ilmu, dengan salat, dengan zikir, dan juga dengan bersalawah bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Keluarlah ramai graduasi daripada madrasah Nabi Muhammad. Madrasah itu adalah Masjid An-Nabawi. Demikian hakikat daripada pembangunan masjid dan pengibadatannya. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan hati kita ini terkait selalu dengan rumahnya Allah di mana saja kita berada, dan mudah-mudahan dijadikan hati ini senang, selesa, nyaman ketika kita gerak menuju ke masjid dan masuk ke rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala imarahkan Masjid An-Nahdhah ini dan masjid-masjid yang ada di Singapura ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita dalam golongan orang-orang yang suka datang ke rumah Allah untuk dilayani oleh Allah Subhanahu wa taala di rahmatika ya arhamar rahimin. Seperti mana kita mengimarahkan rumah Allah, hati kita diimarahkan dengan ma'rifah, rumah kita diimarahkan dengan ibadah dan taat, kubur kita diimarahkan dengan balasan-balasan indah yang kita nikmat dalam alam barzakh, surga kita diimarahkan oleh Allah dengan balasan setiap aktivitas ibadah kita lakukan pada umur yang singkat ini dirahmatika ya arhamar rahimin. Berkati semua yang hadir yang bertugas di Masjid An-Nahdhah ini, chairmannya atau pengurusnya Haji Yaqub Ahmad, mudah-mudahan yang akan terjadi oleh Allah bersama dengan tuan imamnya dan ahli jawatan kuasa berkhidmat di masjid ini diberi pahala oleh Allah, dilayan oleh Allah seperti mana orang yang melayan rumahnya Allah Subhanahu wa taala diimarahkan oleh Allah, umur mereka dengan keberkatan, rezeki mereka dengan keberkatan, keluarga mereka dengan keberkatan, dan waktu mereka dengan keberkatan ya arhamar rahimin. Yang datang sentiasa mengibarahkan rumahnya Allah dijadikan oleh Allah kesaksiannya mereka bahwa orang-orang yang beriman seperti mana dalam firman Allah Subhanahu wa taala ya arhamar rahimin. Para asatidzah yang hadir bersama dengan kita yang berbahagia Ustaz Muhammad Fauzi dan juga Ustaz Irwan, Ustaz Irwan Adil, Ustaz Syahban, dan para asatidzah yang lain. Tak dapat saya sebut nama tanpa mengurangi rasa hormat saya kepada mereka. Mudah-mudahan Allah berkati hubungan mereka, diberkati ilmu mereka, dijadikan mereka sebab menyampaikan hidayah dan manfaat kepada kita semua ya rabbal alamin. Diberkati ilmu mereka dan juga penyampaian mereka mudah untuk dipahami dan diamalkan masuk dalam hati kita ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa